Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq. Gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, Sanqpaq Yeqsur nawq-anr daefzir yawshuif bifnaeq-eu gharduq shir-euq mae laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Lormav deuvma 6 deuvzaq 6 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Aqdui iqbax-euq zaqkhav maqpar yageuf-aer, iqbax-euq mawrdo heu-anr lavcawv nyani, aqdui-euq yawoer ghaq aqyawf naeq-aer lafyaq-eu khoertav bi taftaeq-euq mae laer aqdui siqnya-eu ma. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav oe-euq-aq, aqdui-anr zanrsanrkhof bifnaeq-eu gharduq oe-euq maqngeur-a. Aerkhawf, aqdui-anr daefzir yawshuif bif-eu gharduq oe-euq mae. Khoer-aq, Miqyaer-euq daef-eu jeq mae. Aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq daefzir lawrnaeq-euq mae. Nawr Sanqpaq Yeqsur nae shirdan-euq gar aqdirmar ghovshaw nya nar-aq, nawq-eu hawkhaeq parlar-eu mae. Nawr aqmyanluf ghaqler-euq tsawrhaq lof-aer daefnya-eu mae. Sanqpaq Yeqsur shir-awr bibaf panq-awr ghofdaef lar-euq khoer-aq, nawq-anr mqmaq maqbyav zarzir biza-awr, iqbax nar-eu gawr-eu jeq, irsaq saq-eu jeq hawr-eu shir-eu jeq-anr nae bibuq ir-euq mae. Sanqpaq Yeqsur nae shirdan-euq khoer-aq, arbar taef maqngeur-a. Aerkhawf, aqdirmar pyeuf-eu jeq mae. Hawr-eu aqyawf nae bifnaeq laf-euq buq ir-eu jeq khawf, aqdirmar pyeuf-eu mae. Yeqsur shir-euq garnae ghofdaef lar-euq khoer-aq, ghaqler-eu jeq-anr darcaev taq-euq jeq pyeufmae. Yaerbof-eu lafkhoer aertaq-euq, Lormav deuvma 6 deuvzaq 9-anr aer-eu, Kali shir-euq garnae ghofdaef lar-euq mirnae, aqyawf tiqjawr-iq maqpar shir-eu mae. Shir-eu jeq aqyawf-anr maqpar uvlanr nya-eu mae laer aqdui siqnya ma laer aertaq-euq mae. Shir-eu jeq nawq-anr khawf maqpar uvlanr nya-eu mae laer nawr siqnya ma laq? Aqjeq mirnae aernar-aq, nawr Kali-euq lafkhoer jawr-eu mirnae mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf shir-awr bibaf panq-awr ghofdaef lar-euq pawnae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq saevdzeuf nawq-anr bifnaeq-euq mae. Nymq-mr nawr-aq, Miqyaer naeq-aer daefluf-eu mae. Nawr iqbax-anr nae buq ir-euq taef maqngeur-a. Aerkhawf, nawr-aq, bibae par-awr tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Nawr-aq, Kali-euq lafkhoer Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Teubaqda mirnae, nawr nuima khaqduq ni heulof-aer yangaeq-eu mae. Ngar-aq, maqnar maqgawr nya-eu tsawrhaq pyeuf-awr, ngar-aq, maqnymr-eu tsawrhaq pyeuf ma. Heu-aq, nawr kharngeur ngeur-eu dawq ngaeq-eu taef maqngeur-a. Aerkhawf, Kali-euq lafkhoer aqdui nae zalaf-euq jeq pyeufmae. Teumirnae, Miqyaer-euq yaerbof lafkhoer aertaq-euq, Lormav deuvma 5 deuvzaq 17 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq mrbanq lavlaeq-awr, shir-eu jeq aqyawf-euq baqdanae uvlanr luf-eu ngeur nar-aq, Miqyaer-euq huiqdui myaqdui dui-eu guiqlanq yawdzanr hawr-eu tsaq-awr dawr-eu lafsawq za-euq tsawrhaq-aq, ngeurdzaeq Yeqsur Kali-anr ghoe-awr daef-eu jeq-eu lafkhoer uvlanr taef-a laer aertaq-euq mae. Bipyeuf ler-eu laer taq laejae. Kali-euq lafkhoer nawr pyeufler shaw-eu mae. daefzir yawoer ghaq shirdzeur-awr, nawr yawshuif ghaq Miqyaer-euq daef-eu jeq nae yawdaef daef-awq. Khoerlof-aer durni, nawmaf khawf iqbax-anr nae shirdzeur-awr, Yeqsur Kali lafkhoer Miqyaer gharduq daefluf-eu tsawrhaq mae laer yawqhar yawqha sawr-awq. Lormav deuvma 6 deuvzaq 11 lafkhoer aertaq-euq mae. Aqmyanluf heu-anr yawduq baw-awr nae yawdaef daef-awq. Nawr-aq iqbaxzaq maqngeur-a. Aerkhawf, Kali-euq lafkhoer Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeufmae. Nawr-aq coqdzae-awr nae ghaqler-eu laer ghae-eu tsawrhaq maqngeur-a. Aerkhawf, ghaqler shaw-awr Kali-euq lafkhoer daefzir-anr uvlanr-eu tsawrhaq pyeufmae. Haleluya! Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, nawqnae ngamaf-eu gharduq mrluiv naeqlaf-euq gar-anr guiqlanq huiqma. Ngamaf-anr tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq bipyeuf-awr, ghaqler-eu tsawrhaq bipyeuf-eu uqtaf, Miqyaer-euq daef-eu jeq bifnaeq laf-euq mae. Ngamaf-aq, iqbax, nar-eu gawr-eu jeq, irsaq saq-eu jeq hawr-eu, ngamaf-anr muir-eu ghaq-anr nae buq-ir-euq ma. Ngamaf-aq, Miqyaer-euq byankuf-eu lafkhoer yawdaef daef-awr, ngamaf kharjawr-eu gar Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer byanaeq-eu ghaq ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, Yeqsur Kali shir-awr nae ghofdaef lar-euq teu-aq, nawq-anr ngaq-anr daefzir yawshuif bifnaeq-eu gharduq shir-euq mae laer aertaq-euq mae. Iqnan aqdui yawoer ghaq maqpar ngeur ma. Iqnan aqdui Kali-euq lafkhoer tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awr nae, Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Teumirnae, iqnan aqdui ghaqler-euq gar yawdaef daefnya-eu ma. Nar-eu gawr-eu jeq, tsaq-eu zanq-eu jeq, maef-eu suf-eu jeq, hawr-eu shir-eu jeq-anr nae ghaqler-euq ma. Iqnan aqdui daefzir yawshuif lafkhoer, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq lafkhoer yawdaef daef-eu ma. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf deuq yawqghaq navluf, Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Yeqsur Kali nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Miqyaer bipyeuf le-awr nae, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr heugar nae tiqdawq sair tiqdawq ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-eu guiqlanq huiqma. Ngaq-euq nuima larghov pan-awr nawq-anr jawrduq bif ma. Yeqsur-aq Sanqpaq Miqyaer mae laer ngar jan ma. Ngaq-euq iqbax dawqtawvluf-eu gharduq darkawq lafyaq khoertav kamq shir-awr, smq nan nar ghofdaef lar-euq mae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar maqshir tiqzir Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr mq khoertav nawr tsavlar dawv-anr maeq laer ngar jan ma. Ngaq-anr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu daefzir bifnaeq laf-eu guiqlanq huiqma. Sar-eu deuq dawqtawvluf Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymr nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar maeq de. Daefdav lef-eu maeqhu paw Miqyaer nawq-anr sheuqghae mae. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav de.